King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula at sayang makirake king banal mung dulang. Yanasa. Dios, ilapit mu kengan. King ilang a tuknangan mu, simpling bie ing imbut mu. Durun ampon pulut panilan nilang kekang pamangan. Imalan mu megawa king buak kamelyu, iti ngan mayayakit king bie mung tahimik. Uliran kang propeta, tubud ning Dios banua, kababan at kabanalan king bie mayayakit. Kalagman karing sandalyas na, e ka karapat-dapat, sukat yang mitas, ika ing mibaba. Herodes, maliligalig ya karing amanu mung mayupaya, marok nang depat e mu katulan. Herodias a pakiabayan na, mikasbu ya keka, pepatabtab nang buntuk mu, milulan king bandehadu. Tune ka pin banal, o Juan ming patulunan, kekaming debotos mu, ika ing pialimbawanan. Ituru mu kekami bie mung uliran, ban keta ikami man king banua magkarinan. Tune dalan pepakilala mu, Kristo tune Kordero yang tukyan, kaligtasan daralan na king taung kaluguran na. Ikaming kekang anak, parati kang mantabe, karing panalangin mi, saupan mu kami. Ituru mu keng lumapit king Dios, tupad karing kautusan na, ing sumuyung mipnung tula, ilele ing sariling nasa. O maligayang Juan, karing pengari mu metung kang kalam, Zacarias silang Isabel, king Dios ikang pekidwang. Inya naman pengari mu, king karelang ketuan, panalangin da mipakibatan. Zacarias, king keyalan nang kasalpantayanan mepipia, e bitasang mekapanyabi. Iting saserdoteng tune lagyu mu sinulat na, Juan yang mekilala. Ipanalangin mu kami, O San Juan Bautista, ba kaming sukat makinabang king pengaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at malugud a Dios, king tune mung pamamalikid king ikakayap ding tau, inari mu pung depatan king ing Anak mung pakamalan, tanggapan ing binyag nang San Juan, ban maging pagmulan ne ing grasya, iting binyag a kekeng tinggap, ban milub kami king kekang kayarian. Ipanigapu ku pu keka king baligdan na ku ning kayapan mu, at tanggapan ing lugud ning pamalsinta at pamangilala keya. Ban ikami man maging tubud mu kami antimong propeta, layun na palaganapan mi ya ing mayap mung balita karing sablang tau, antimo ing depatan nang Juan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Yabe tala pu king sarili tang panalangin para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki kambe ding karelang familia. Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalac, Jacqueline Bautista, Jennifer Obedosi, Santiago, JC, and Tony Kayanan, Cora and Peter Ocampo, Roque Gosum family, Narding and Teresing Bautista, Albina and Rudy Almario, Jeffrey David, Rico David, Victor Betwin, Hazel Reyes, Chan Ulud, Claire Songco, Lourdes Roque, Landon Joseph Betwin, Juanito, Jaime, John John, Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody Mendoza, Melay and Bong Danan, Eric Duetz, Tess David, Ferning and Ray David, Manuel Epipania, Michael, Lisa, Marvin and Cheryl Liangco, Michelle and Prince Tamundong, Annie King, Kennard King, Victor and Bensi David, Santiago family, Milagros and Marilu Pangan, Marie and Merck Paharin, Santiago Tantengco, Ferning David, Jimmy and Hersley, Aaron, Angela, Benis Alfonso, Engineer and Mrs. Luciano Alfonso, Ernesto Dabu, Francis and Edith Dabu, Jason and Jane Narito, Junior and Kate Irene Dabu, Francis David, Eric and Arian Bautista, Mark Anthony Rapaypay, Rapaypay family, Micah and Edward Princess Ponyo, Edgar, Lulu, Micah, Maiko, June Competente, Joseph, Ruby and Micah Cuenco, Maring Pangilinan, Belen Mendoza, Faustino Kayanan, Aurelia Alfonso, Ami Limlingan, Richard and Aurora M.A. Ramos, Ariel and Sheila Alfonso, Modesta and Lisa David, Cristobal and Joan Castro, Wilson and Jam Kaling, Jillian David, Vicente and Juanita Regala, James and Margie Supin, Marvin and Cheryl Regala, Brian and Marlene Letter, Pablo and Reynalda Giao, Vicky Evangelista, Pedro and Josie Serrano, Jonathan and Edna Montoya, Sunil and Christy Sigatia, Dondon and Yeyet Serrano, Jet and Rochelle Serrano, Peter and Eileen Serrano, Arnel and Tess Morales, Alden and Claire Columna, Bernardo Ocampo, Rosario Gasa, Corazon Marucot, Ricardo and Alma Bitog, Arnold and Kerwin Fresnosa, Emmy and Beth Gabriel, Robbie Joan, Hugo Gosum, Andrew Gabriel, Dondon and Arlene Asuncion, Ray and Mariel Alfonso, Alvin and Marie Asuncion, Antonio and Zenaida Asuncion, Melchor and Puring Gosum, Nelson Lenny David, Gilbert Niña and Juliana Santos, Joel, Jolo, Glena, and Prince David, Junior and Beth, Felix, Antonio and Let Kayanan, Loren and Marivic Sunglao, Marciano Pecson, Tito and Amelia Angeles, Elisa David, Clayton Gabriel Batak, Canlas family, Reyes family, Carlo Kayanan, John Garcia, JB and Fel Paraino, Trifonio and Let Dasig, Soledad Serrano, Eddie Manlutak, Noel David, Sunny and Rima Mercene, Alacanyans Club, Alain and Minnie Laquindanum, Fidel and Marcy Ocampo, Alex and Let Sunglao, Barangay Council, San Agustin, Edwin and Emilo Calma, Mike and Lai Calma, Michael and Christina Calma, Tuis and Rachel Calma, Nino and Elaine Calma, Irene Calma, Michelle and Emily Calma, family of Cesar and Vivian Inco, Charles and Meli Jocson, Jerry and Linda Inco, Cora Inco, Simen Bong, Marly Guevara, Darlene and Ian Capiral, Dari Lala Lucas Guevara, John Aquino, Adolfo Garcia, Canlas David, Clemente and Malit family, Fernan and Maria Cristina Clemente, Luigi Mañalac, Angelo Haldor, Gemi and Bolet Coronel, Jomar Alfonso, Bobot Alfonso, Calma family, Gian Inco, Ray and Shioni Bitug, Odilon and Len Bitug, Ney and Cynthia Aguirre, Roland and Cherry Gasa, Jesse and Kit Kit Tayag, Albert and Ludi Sason, Renato Gosum, Nulud Springhill family, Luciano Sunglao, Jerome, JC, John Paul Mendoza, Charles and Christine Kiboni, Aurelio Rosario Kiboni, Dare family, Vic Mendoza, Zenaida and Emerito David, Shane Manabat, Emerson and Ken May David. Para king makapasubaling kayadwanan da di Ashley Shia, Princess Serrano, Lai Ocampo, AC Soriano, Neil and Arlene Ferdinuki, Orlando Culala, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Arnold and Archie Kayanan, Alfredo Jr. and John Alfred Kayanan, Joseph Alan Betwin, Janus Richard Cancio, Josephine Enrile, Pilar Ocampo, Ligaya Deirit, Boy and Eming Dab, Paul Madman, Boyet, Roderick and Rexen David, Marisa Baleker, Ando and Josie Giao, Eli and Daria Inco, Fatima Judith Ocampo, Marvin Sharon, Mark Anthony Castro, Jennifer Kalilung, Junior Dabi, Paz Dabu, Ernesto Dabu Jr., Edgar Gasa, Marilu Abuda, Felix Berta Gigante, Roberto Milagoso, Albert Sason Jr., Jun Carlo Joseco, Rolando and Catherine Sebastian, Irelan Claire, Nel Joshua, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, George and Pat Torres, Joseph and Mary Hazel, EJ Valentino, Joseph and Emilu, Ethan De Giacomo, Mike and Melody Yung, Mario and Nancy Manyalak, Leslie and Narciso Manyalak, Emiliana Tarok, Clarita Manyalak, Jim and Dempsey Yamson, Carmelino and Virginia Manugid, Dave and Maricon Sterwald, Marvin and Sharon Regala, Felix Gosum, Roniel and Leynar Bitug, Francis Salonga, Randy Sanchez, Jenny Cortez, Betty Sahagun, Rodriguez family, Manlulo family, pamilya nang Apung Ading, Adrian Flores, Erica Summer David, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bren and Alaya Brial Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Main Ducos, Anaya Claire Ducos. Para king malagwang kapaldanan da di Helen Romero, Domingo Sharon, Marlene Gadi, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Glenn de la Mines, Arrow Guanlao, Ann Pring, Luciano Aguilos, Nancy Purigay, Herminio and Eric Manyalak, Marcel Cuenco, Orit Ofstein, Leonelo Benceslay, Jordana Mesetti, Heidi Robinson, Kate Villa, Ervin John Musngi, Joseph Gosum, Apung Usta Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lin, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Estrelita Soriano, Jerry Inco, Alvin and Auring Alfonso, Jomar Limlingan, Ben and Victor Lagman, Juanito Manyalak, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Loreta Salenga, JC Drenz Tayag, Nening Bituin, Luz Culala, Micha David, Lucina Taruk, Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Felix Dizon, Gloria Dizon, Romer de Malanta Jr., Adrian Duque, Nino Parico, Jomel Santiago, Ricky Lusung, Jose Sia, Pedro Ocampo, Amado Ramos, Doktora Belen Gonzalez, April Jan Kayanan, Glena Villar, Divine and Santi Balagtas, Ariel Inco, Felix Gosum, Adrian Duque, Niño Parico, Oscar and Edwin David, Elena David, Sahagon family, Pilar Sita, Fidel Sita, Jovita Dable, Resurreccion Pelayo, Welda Palacio, Ireneo Canlas, Sia Napul Malit, Elric Claire Malit, Severa Rivera, Bienvenida Ocampo, Remedios Sahagun. Para king kapayapan ding kaladua da ding makatuki, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel Simeon, Lauriana, Tito Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela Manansala, 40 days, Edwin, Romeo, Abelardo, Benita, Jenny, Pacifico, Alice, Rafi, Victor, Caridad, Segundina, Elena, Agripina, Macario, Lucia, Pablo, Faustino, Ernesto, Rogie, Rodrigo, Filomena, Mario, Felipe, Paul, Christian, Philip, Vincent, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Feliciana, Paulina, Ronel, Elena, Reynaldo, Miguel, Pasencia, Corazon, Cora, Jerry, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, John King, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Amado Senior, Marina, Wilfredo, Amado Junior, Paulo, Dan, Nikki, Juliana, Monsignor Damaso Inco, Maria, Miguel, Arsenio, Benjamin, Jennifer, Ignacio, Pasencia, Francisco, Basilio, Juana, Basilio, Escolastica, Maximo, Raymunda, Romeo, Michael, Noel, Monsignor Pablo Diaz, Corazon, Rosita, Rodolfo, Ronald, Rosana, Pedro, Rosario, Eleuterio, Gregorio, Catalina, Silveria, Sotero, Rodel, Marciano, Concordio, Carmelita, George, Fermina, Felisa, Cynthia, Julieta, Dominga, Martin, Manuel, Gloria, Andari, Ines, Inocencio, Glenn, Kyla, Cristel, Jose, Ireneo, Mario, Eduardo, Alejandro, Tala, Belen, Antonio, Florentino, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Loreta, Melacio, Felicidad, Edalia, Amercar, Rene, Angel, Amparo, Ronel, Elano, Reynaldo, Ernesto, Narciso, Iluminada, Ernesto, Roque, Macaria, Gervasio, Teodoro, Constancia, Pablo, Hermenegilda, Apolonia, Nicolas, Victoria, Herminia, Felipe, Tuning, Aria, Aro, Jose, Edon, Remedios, Jose, Telma, Apolinaria, Dominga, Veronica, Domingo, Rufina, Elizabeth, Jenny, Purita, Salvador, Josephine, Teresita, Pedro, Mercedes, Rolando, Tito, George, Lourdes, Benita, Francisca, Maria, Regina, Chantel, Alejandro, Julieta, Jocelyn, Joyce, Macario, Agustia, Emerenciana, Anihil, Norma, Monseñor Felipe, Pangilinan, Rafael, Pilar, Maria, Abelardo Senior, Francisco, Reynaldo, Emelita, Leonor, Saji, Cesar, Biniang, Rosario, Cesar Junior, Angelito, Mary, Girly, Brigido, Elena, Edwin, Cecilia, Teodolfo, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Martin, Dominica, Jeronimo, Pablo, Victor, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, Roberto, Loreta, Rodolfo III, Randy, Fernando, Francisco, Rafi, Charlie, Modesta, Feliciano, Maria Norma, Mateo Junior, Marina, Sammy, Gina, Margarita, Encarnacion, Esteban, Arthur, Miguel, Marvin Miguel, Melchor Puring Estrelita, Junie Seferio Estrelita, Romuan, Remedios, Joey, Jessica, Andy, Aster, Wendy, Carmelito, Apu Sinto, Apu Nene, Sabel, Leon, Romeo, Carmelino, Emelita, Juanito, Conrado, Maria, Alfredo, Domingo, Socorro, Marvin Miguel, third death anniversary, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, masaya tayu pung pagmasusyan ing kafiesta nang San Agustin ngening aldo ngeni, metung a obispu at doktor ning Santa Iglesia. Metung ya pu karing paborito dang santo ring dakal a Filipino, uling menibatan ya pu king makasalanan a bie, bayu ya meging banal a santo na ning Ginung Dios. So manalangin tamu pu na sana king kayang alimbawa at king kayang pamamilatan, itamu man makapagbalik tamung lub king Dios, e ibat king makasalanan papuntang kabanalan, nune king mas tapat a pamanyuyu at masipag a pamakiabe king Dios a kekatang sasalpantayanan. Tahimik tala pung panalangin deng kayanakan tamu kaniting kafiesta nang San Agustin, deng taung manintun king tune relihiyon, deng taung sobra isipan, sobra kabiasnan, sobra kapagnasan king makayatung bage. Na sana king alimbawa nang San Agustin king saup na, pati na ing kayang indu, i Santa Monica, itamu ngan maging malapit ta king Dios at maging malapit king metung at metung. Tahimik ta pu saguling panalangin iting intensyon kaniting kekatamung banal a misa para kang San Agustin. Ikang pupulung tagumpe karing mapagkumbaba, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, mikakasbu ka karing babie sagabal king pamanyakup ning Dios karing tau, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, king upaya mu at pamipatutu karin da papasyag ing mayap a balita ning talasuyu mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian isa ing Ginung Dios. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ibayu me sa king kekang Iglesia ing Espiritu a binie mu kang San Agustin, kitmuan kaniting Espiritu, bukud mung keka, anting sibul ning kabiasnan, karin ke kumau at bilang pagmulan ning lugud a alang angga, pagdulapan da ka. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Corinto. E na ku mu tinubud Jesus ban maminyag. Tinubud na ku ban ipanaral ku ing mayap a balita. At ipanaral, e king pamagsalitang manalumpakan king kabiasnan ding tau. Ban king makanyan a paralan, ing kamatayan nang Kristo king krus e mipayalan kabaldugan. Uling ing aral tungkul king kamatayan nang Kristo king krus, kamangmangan para karing mipapahamak. Dapot kekatamung mililigtas, upaya ne ning Dios. Uling ing kasulatan sasabian na, "Siran ku ing kabiasnan da ring biasa, at ipalto kung alang ulaga ing isipan ding matalino." Ngeni, nu ya magbili ing biasa, o ing eskriba, o ing magaling king debate keti king yatu? Pepakit ning Dios king ing kabiasnan king yatu kamangmangan mu, Uling king kabiasnan ning Dios, gewa nang masakit para karing tau, inbalu re king kapamilatan ning karelang kabiasnan. Bagkus, meyapan ning Dios ing iligtas no ring maniwala king kapamilatan ning kamangmangan ning aral a panaral mi. Mala ing aduan ring Judio at kabiasnan ing panintunan da ring Griego. Dapot ikami, ipanaral mi ya i Kristo, a mipaku king krus. Aral a makatakid karing Judio, at kamangmangan para karing pagano. Dapot para karetang inaus ning Dios, Judio la man o pagano, iting aral ya i Kristo, ing upaya at kabiasnan ning Dios. Uling ing balamu kamangmangan ning Dios, maygit king kabiasnan ding tau, at ing balamu kaynan ning Dios, sikanan a maygit king sablang sikanan ding tau. Ing amanu ning Ginu. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Ulitan taya pu. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Ikong sablang matulid a pamibiebie, king Ginu tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie. Kambe ning lira, Ginu, kekayu yang purian. Kambe ning gitara, panigtigan ya. Pakibat. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Uling ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan. Yatu keya yang kakatmuan king keyang pakamal. Pakibat. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Ginu. Ing Ginu yang sisira king tangka ring bansa. Bibiguan na ing marok dang nasa. Dapot ding sariling balak ning Dios, manatili lang kabang-kaba. Kapagnasan na kapilan man e matda. Pakibat. Ing yatu mitmu ya king kayapan ning Dios. Talakad ta. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus selita ne iting talimhaga karing kayang alagad. Ing kayarian na ning banua apakiwangis me king anti kaniti, ating 10 dalagang linwal ban salubung king lalaking kakasal. At inyang daralang sulu ing balang metung karela. Ding lima karela mangmang la, at ding lima naman maisip la. Ding limang mangmang dela da la ring karelang sulu, dapot e la migbakal reserbang laru. Dapot ding limang maisip, migdala lang aliwang laru, bukud ketang atyu karing sulu ra. Meyantala ing panyatang ning lalaking kakasal. Inya ikwa rang mipatudtud ding dalaga. Dapot anyang kapitangan nang bengi, meramdam ing kulisak, oyni na ing lalaking kakasal, lumwal na kayu at salubungan ye. Migising la ring 10 dalaga at inayus da la ring karelang sulu. Ngara ring limang mangmang karing limang maisip, idake yu kami king kekayung laru, uling matatda la ring sulu mi. Dapot ngarang mekibat, magkang e makagyu kekatangan, mayapang munta kayu saguli karing tindahan, at sali kayung laru para karing sarili yu. Inya linwal la ring limang mangmang ban saling laru. Kabang alalu, dinatang ya ing lalaking kakasal. Ding limang dalagang maisip a makapanaya at makasadia, melaus lang linub king lugal ning kakasal, kambe ning lalaking kakasal, at misara ya ing pasbul. Kaybat na nita, dinatang la ring limang mangmang a dalaga. Ginu, Ginu, ngara, ibuklat ye pu ing pasbul, ngarang kinulait. Dapot nganang mekibat karela, makananu keng ibuklat, e ra kayu akikilala. Ngaku wari, nganang memupus Jesus, maglame kayu, uling e yu balu ing aldo ni ing oras. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan, at masayang fiesta pu karing taga San Agustin, at mayap a oras karing karelang manungkulan king masipag dang pamagsadya kaniting kafiesta na pigmasusyan tamu pu ining milabas a walung aldo. Atin ku mung metung atu karening inayus dang imahen kening arap. Ot e do balung sinosyal distancing. Kagalang miyawa la reni king COVID. E yo balung pisyalan ko pu nandin di king San Agustin, at mebigla ku pu, at ne kaayus, kalinis, kalagu ing karelang bisitas. Ating imahen nang San Agustin, Santa Monica, atlu la retang imahen dang San Agustin karin, at disan ko pu reni manungkulan magrosaryo ampong magnovena mangadi kang San Agustin. Ikit ko pu kasing maka-social distancing la inyang atyu la king chapel. Anya aganaka ku obat keni e de dininan social distancing i San Agustin. Okay. Munta tamu pu king Ebanghelyo. Palage ku dimdam yu ne minsan ining talimhaga na ning Ginu tungkul karening 10 damas. Panayan de ing lalaking kakasal, deng lima mangmang la, ala lang isip, deng lima biasa la. Maralas ing interpretasyun ta kaniting kuwentu na ning Ginu para kekatamu ya. Atin mapilan kekatamu mangmang, alang isip, pabara-bara, sige-sige, alang pakialam, okay. Ating mapilan naman kekatamu, maisip la, biasa la, biasa lang magsadya king nanuman daratang. Ating interpretasyun tamu, well, ating mangmang kekatamu, tanggapan ta ita, at ating biasa king bie kekatamu. Manaliwa tamu pu interpretasyun saguli. Maniwala ku pu, andat magsalita ya ing Ginu, e naman parating pamaramdaman na katamu. E naman parating tuturuan na katamu, o ikayung mangmang, ikayung biasa, ali pu, ali pu. Tandanan yu, kinuwentu ne iting talimhaga karen mung kayang alagad. So, labi lang adua ring makiramdam. At maniwala ku pu, ing intensyun na, e para sabian na la, ikayu biasa kayu, ikayu mangmang kayu, mikawani kayu, ali pu, ali pu. Ing intensyun na ning Ginu, para ipakilala ne karing kayang alagad at kekatamu, ing Dios a Ibpa na. Para ipakilala ne kekatamu, lalung-lalu na karing alagad na, anyang panaun a ita, nung nanu yang klase, ninu talaga ing Dios Ibpa tamu. At nanu ya ing Dios a Ibpa tamu, keniting ebanghelyo. Anti nang sasabian ning Ginu, e ko migaganaka. Ing Dios tamu e ya mangmang. E ya alang kwenta. Ing Dios tamu, maniwala kayu, manalig kayu, magsaya kayu. Ing Dios tamu, metung yang Dios a biasa. Ating iisip, biasa ya kesa kekatamu. Ining sasabian na ning Ginu kekatamu, ining tuturu na kekatamu. Ing Dios tamu, e ya mangmang, e ya alang panatindi, e biasang manaya, ali. Ing Dios tamu, biasa ya, malugud ya, makaintindi ya, biasa yang manaya, at mapagpasensyang magbante, manaya para kekatamu ngan. At ikit tamu pu ini king bie nang San Agustin. Ing Apung Ginu e ya mepikon kaya, e ya meinip kaya ing Apung Ginu. Ing Apung Ginu malugud neng penaya. Mapagpasensya yang penaya ne king sarili nang oras San Agustin, angga niyang makonberti ya king kasalpantayanan. Balamu ing gewa na ning Dios, metung yang maganakang ibpa, babanten ne, lalu ne ing kayang anak, e ne inagwanta, e ne kay, basta't babanten ya mu, lalu ne mu. Malugud yang manaya para mibalik lub kaya ining anak nang i San Agustin. Nu ya miras i San Agustin king pamanintun king tune kasalpantayanan, pepaburen ne ning Dios, e ne binawal, e ne sinagap, e ne sibianan, loko, tune yan, mibalik na ka keni, ali pu. Basta't siguru, matula ya pa ing Ginu, malugud neng paninayan i San Agustin. Tikyan ne't pepaburen neng miglutang-lutang, memasyal maski nukarin, magaral maski nanu, mig-enroll karing dakal a eskwela, ba ne mu pin saliksikan ing kasalpantayanan. Pepaburen ne ning Dios, e ne kinua gamat, kaybat inaplut neng mibalik kaya, anya. Pepaburen ne anyang migparoro ya king makayatung pamibie-bie. Pepaburen ne anyang sinugal ya, minum ya, membabai ya, pepaburen ne. At maliban kaya, siniguradu na ning Dios, i ima na i Santa Monica, malugud at tapat neng paninayan at panalangin. At anyang aisip na nang San Agustin, ing ala neng aliwang puntan, nune panamdaman na nang bisa neng mibalik king Dios, bisa neng tuki king Dios. Meili ya ing Ginu, uling balu na e pa seryoso i San Agustin. Uling anyang penamdaman nang San Agustin ing ausan na ne ning Ginu, nganang San Agustin, "Ginu, bisa na kung munta keka, aganaka no reng babai na, aganaka neng sugal na." Nganang San Agustin, "Pero ali pa ngeni ne, ali pa ngeni. Siguru keng daratang aldo, paburen mu ku pa." At pepaburen ne ning Dios. Siguru isipan na ning Ginu, biasa ing Ginu. Aloko, mibalik karin kanaku, manakbag karin kanaku. At anya nang e na na apigil San Agustin, e na na agwanta ing aus ning Apung Ginu keng pusu na. Mitmung kababan, linapit ya king Ginu at ngana, "Ginu, kalagu mu pala, obat ngeni da ka pa mu liguran, obat ngeni da ka pa mu akilala. Late have I loved thee, O Lord," ngana San Agustin. "Late have I loved thee." Pero king Ginu, e pa tauli, alang mitatauli king Ginu, basta't mibalik yang kusang lub, masaya ya ing Ginu, matula neng tinggap, uling biasa ya ing Ginu. Itamu pu neng kai mamaligwa tamu e. Akit me ing anak mung magparoro, magpakai, agad meng sagapan, loko ka, pilan ka magbayut, e mu pasamasnan ing bie mu na malyari ke. Opu, aintindian ku itang dapat gabayan la reng anak, dapat antabayanan la reng anak. Pero maniwala ku kailangan ya mu naman pu itang freedom. E la mangailangan metung gamat migut karela. Mangailangan lang metung gamat mamantabe, metung gamat biasang manaya para karela. Uling ing pamanglugud king Dios, ing pamangilala king kayupayan na, e me pu akwa king mabilisan, e me akwa king agad-agad. Anggang itamung maniwala na king Dios, balakay magduda ta pa, balakay mikakatakut ta pa, lalung-lalu na ngening panaun. E tamu agad-agad asabi king Ginu, "Ginu, ikang bala, atsyungan keka ing bie ku." E di, atin ta pa sasalikut, atin ta pang agwantan. Pero ing Dios, talagang biasa ya. E na katamu pilitan, at e na katamu puwersan. Abanggit ku ne pu kekayu minsan ating mig-text kanaku, "O ba't e na tambing sabian ning Ginu nanung dapat gawan tamu? O ba't e na kata tambing ituru? O ba't e na kata tambing ausan? Bang kanita itamu ngan misasan metung tanang lulugud kaya." Ali pu. E makanyan style ing Ginu. Paburen nang itamu mismu, kusang lub, mitmung layang lumapit kaya, mitmung lugud at kababan. Makanini ke pung intindian ing sitwasyun tamu. Dakal kekatamu, mainip na. Kapilan ya mate ing presidente, o ba't ala yang gagawan, o ba't nang malilyari kekatamu. Bisa na ku naman pung mika-revolution, bisa na kung palitan ya. Pero, e ta balu. Mas biasa ya ing Apung Ginu. Mas biasa ya. E ta balu nanung planu na. Wa, akakit nang magkasakit tamu. Wa, akakit nang mipaparoro tamu. Wa, akakit nang magigisan la ring PhilHealth tamu, ring kaikeng corruption. Pero siguru, mangapakaili ya ing Ginu neng akakit na katamu. Banayad ya pa rin manaya, anggang itamu ngan anting mikakapatad, anting Pilipino, makonberti tamu kaya. Parati na pung sabian ning Banal a Kasulatan, ing timing na ning Dios, e taya kalupa. Ing paralan ning Dios, e taya kalupa. Ing pamiisip ning Dios, aliwa ya king kekatamu. E ku sabian ning, well, makanyan namu, patsaman-tsaman tamu, panayanan na katamu naman ning Dios, lagu-lagu ta namu, sige, ali pu. Neng kaitang balu mung panayan na kang tatang mu, lalu kang mamalagwang muli at munta kaya. Ngeni pung balu tamung malugud na katang panayan ning Dios. Ngening balu tamung maganaka na katamu, didinan laya ning Apung Ginu. Then dapat, lalu tang mamalagwa, lalu tang mamalagwang lumapit at ipagkatiwala ing egana-gana kaya. Ban kanita, e na kalupang San Agustin, e tamu asabing, "Ginu, obat ngeni ku pa linapit keka? Uling ding pusu ku, e la panatag, hanggat e ya mipanatag keka." Then kalupa nang San Agustin, siguru sabian tamu, "Our hearts are restless, O Lord, until they rest in you." Reng pusu mi balisa la, balisa la, hanggat e ke magpainawa keka. Buri na ning Dios, akit tamu ita. Panamdaman tamu ita. Itang e ta mipanatag lub, balisa tamu, magugulu tamu. Buri na ning Apung Ginu, itamu, on our own, kusang lub, mitmung kababan, mitmung lugud mu naman keng pusu tamu, malayang mibalik lub kaya at painawa king kayang ganaka. Amen. Talakad ta pu ngeni at idaun king Dios deng sablang mamaligwa tamung intensyon, deng aburidu tang panalangin, deng kaburian na buri tamung agad-agad ipagkalub na ning Dios, panibala ding sablang kailangan tamu king mayupaya na, maganaka na, at mabagal nang gamat. Kayabe la pu karing intensyon tamu reng dakal a lagyu mebasa nandin, lalung-lalu na pu reng panalangin ding king Barangay San Agustin, pati na pu reng intensyon da ring kekatamung tutuki king live streaming. Lalung-lalu na pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Jonathan ampo i Christina Santos, ding kapatad tamung mag-birthday, Tricia Ann Castro, Remedios Riliol Raza, Edgardo Cortez, Carmelita Cortez, Federico Cortez, Benjamin de Vera, Estela Turla, Rafael Matthew Gaza, Shakila Ann Tugay, Kobe Justin Vitug, Jesse Rodriguez Jr., Kaizen Aquino, J.R. Dizon, Constantine Apimuar, Randy Bautista, Alegre Cuenco, Teresita Plotner, Haven Mendoza, Shera Iris Mendoza, ampo i Teresita Mendoza. Para pu king kapatad tamung masakit, i Gerardo Copotic. At para pu king Barangay San Agustin at Barangay San Juan Bautista, lalung-lalu na ing me-COVID, maka-lockdown ngeni ing San Juan Nepomuceno. Tahimik tala pu saguling ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, balu ming panayan mu kami, balu ming kaluguran mu kami. Deti pu sanang kabaluan, lalu da keng yagkat, itulak, mabilis lumapit keka. Uling ika ing Ginu mi at Dios mi, manggaman king alang angga. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kabang pagmasusyan mi ya ing kapigaganakan king kekang kaligtasan, ipanalangin mi king iting sakramentu maging metung yang tanda ning pamisanmetung at metung a buklud ning lugud para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing parati da kang pasalamatan, o Ibpa, Dios king alang angga, pigkalub me king Santa Iglesia iting fiestang parangal kang San Agustin. Agyagan mu kami kapamilatan ning banal nang bie, tuturu mu kami king pamamilatan ning kayang pamanaral. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngami ngan sa kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti iko ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, Kristo mebie ya, i Kristo mebie ya, at datang ya. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan mu ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco kekaming Papa, i Florentino kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit mi ing gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu, ding metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Itangan pu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you po. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, pumayap na ku. Panalangin pu para karing atyu karing pibale-bale da. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka kabanal-banalan a sakramentu. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan kung tanggapan da ka. Dapot pauling e ning pinandit e ra ka atanggap king sakramentu, ume ka mu man sanang espiritual king pusu ku, kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sa paintulutan ing kapilan man mikawani ku keka. Amen. So, minsan pa pu, dakal a dakal a salamat king Barangay San Agustin at mayap a oras karela king matagumpe na pu at simpleng pamagdaus ning karelang kafiestan. Mangumbira la pu kaybat na ning misa, kuanan yu itang bahagi yu pu ketang sidya dang fiesta nang San Agustin. Anggang laut-laut tamu pu, atin la tang sidya para kekatamu. E ku balu, tunggal fried chicken ata, ampong dakal a nasi. So, atin tamu pung ditak a pakawas kaybat na ning misa. Kaybat bukas pu ing kafiesta na naman ning pangamartir nang San Juan Bautista. Atin tamu pung misa keti king pisamban alas 7 ning abak. Bukas abak alas 7 ing misa para king pangamartir nang San Juan Bautista. At managkat la naman pu ring Barangay San Juan Bautista, e ku balu, ababa ku na. Atin la tang ditak payalmusal pu. So, ita pu. Okay? So, deta mu pu. So, dakal a dakal pu salamat keng tinuki king novena nang San Agustin. Kaybat na pu nini, magumpisa na ing novena para king Birhen de los Remedios. Siyam ya pung aldo ita, magumpisang September or October 31. Basta ta magumpisa ne pu kanyan. At deng mamasa kaniting novena, wa pin pu renggang kayanakan karing anggang baryu. Ila pung aldo-aldo mamasa kaniting novena. Okay? So, deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. At para pu karing anggang kayanakan tamu, na manintun katutuan, manintun matatag a kasalpantayanan, manintunan ding Dios, manintun kabaldugan king bie ra. Para karela ngan, panalangin tala kang Santa Monica ampo i San Agustin. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Monica at San Agustin, panalangin mu kami. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at king kafiesta nang San Agustin. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Kopa mu pu, mama ku, atin ditak tamung anda keni king lele. Sige. San Agustin, San Agustin, ipanalangin mu kami, maging dakal king Ginu. San Agustin, San Agustin, King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.